warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, ini suasana malam di Kampung Setelah Hujan setelah hujan deras, sepi dingin. Seperti inilah kehidupan di kampung itu deras satu malam. Ini Kampung Setelah Hujan CIANJUR. Mobil lalu lalang cuma 1-2 itu. Ini musim penghujan, harus waspada banjir karena longsor dan mendung di atas. Nah, kegiatan malam hari di kampung seperti inilah. Adem.